Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 14 December 2023. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti musataye mtima, nyengo zanu zowawa sizamuyaya, imanibe ndi Ambuye, chigonjetso chidzaoneka. Ndipo musiku wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Mateyu, Mateyu chapter number 2 ndime yake namba 13 mpaka na 15, komanso ndime namba 19 mpaka na 23. Mawu a Mulungu mchichewa chalero akuti, atachoka, taonani, mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Yosefe m'maloto nati, tadzuka, tenga mwanayo pamodzi ndi amayi wake, ndipo muthawire ku Igupto, mukakhale kumeneko mpaka nditakuwuza, pakuti Herode adzafunafuna mwanayo kuti amuphe. Atadzuka Yosefe anatenga mwanayo ndi amayi wake usiku omwewo napita ku Igupto. Anakhala kumeneko mpaka Herode anamwalira. Ndipo zinakwaniritsidwa zomwe ananena Ambuye mwa aneneri kuti, ndinayitana mwana wanga kuti atuluke mu Igupto. Verse number 19. Atamwalira Herode, mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Yosefe m'maloto ku Igupto, nanena kuti, nyamuka, tenga mwanayo ndi amayi wake, ndipo mupite ku dziko la Israeli, popeza amene anafuna moyo wa mwanayo anamwalira. Tsono Yosefe atadzuka, anatenga mwanayo ndi amayi wake kupita ku dziko la Israeli. Koma atamva kuti Arikelao akulamulira ku Yudeya m'malo mwa abambo wake Herode, anaopa kupitako. Atachenjezedwa m'maloto, anapita ku Galileya ndipo anakakhazikika mu mzinda wa Nazareti. Pamenepo zinakwaniritsidwa zonenedwa ndi aneneri kuti adzatchedwa Nazareti. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti nthawi zina ulendo wathu wachipambano sumakhala mmene timafunira kapena mmene timaganizira ayi. Ameni. Ulendo onena kuti ifeyo tili pa chigonjetso, tukapambana ndipo tasankhidwa ndi Ambuye kukhala chipambano chake, sumakhala ulendo wochitika monga mmene anthufe timafunira kapena kuganizira. Aa, anthufe Ambuye adatipatsa nzeru, adatipatsa mtima wofuna, ndipo timatha kuchita ziyerekezo za zinthu. Koma ndimati ndinene, si zonse zimene anthufe timayerekeza zimene zimathekadi ndi kuchitika ndendende monga mmene timafunira. Aa, nthawi zina zimatha kutheka tili pa ulendo wa chigonjetso, koma zotichitikira parallel ndi mmene ifeyo timafunira ndi kuganizira. Ndinena pano, alipo wena amene amafuna kuti akamaliza sukulu adzagwira ntchito yakuti, akaphunzira pakati, sizikutheka. Alipo wena amene amati chaka chino chikuma ndikamalowa ndipanga izi, tili mu Disemba panopa, chimene amachiyembekezacho chosatheka. Hey, ine nkadzakwatiwa, nkadzakwatira zidzatere, ayi, banjalo panopa silidapezeke nkomwe. Ena ndidzakhala ndi ana motere, zikuchitika zosiyana ndi zimene mtima wawo umafuna kapena chiyembekezo chawo chidalili. Zimatero, ndipo izizi zimampanikiza munthu ndi kumuonetsa munthu nyengo yowawa imene amadzifunsa kuti, kodi ndalakwa chiyani? Bwanji khumbo langa silikutheka? Mpaka na liti ndidzakhale ineyo mnyengo yotere? Tandimvetsani, nthawi zinatu nyengo yathu ya chigonjetso ndi chipambano imaoneka ngati yovuta kwambiri, yomati ukamakhala umati kuli ndikhoza kukwanitsa bwanji? Zimaoneka zosathekanso, zimaoneka zovuta ndi zopatsa mantha. Ndipo anthu ambiri adagiva, anthu ambiri adazitaya, anthu ambiri adakhumudwa kwambiri. Ali pa njira yawo ya chigonjetso, koma adakumana nzotsamwitsa zimene zidadetsa m'maso kuti aone nyengo yawoyo ngati yovuta kwambiri zedi. Amangokhalira kudandaula. Nyengo zinanso zimaoneka kukhala zinthu zosatheka, zotipangitsa kuti ifeyo basi talephera, palibe chimene tingachite kena kalikonse. Alipo ena adapinda manja, amalalika uthenga wakuti izi nzovuta ndipo ineyo ndili chabe, sindingakwanitsenso, ndine munthu wolephera. Adafika podzivomereza, ndipo mwatsokanso lakuti adakanganuka kwa Ambuye, sachitanso zimene chili chiyembekezo ndi chifuniro cha Mulungu ayi. Koma ndi uthenga usiku wa lero, ayi, musatero, musatero okondedwa. Imanibe ndi Ambuye ndipo chigonjetso chanu chilipo. Nthawi zinanso okondedwa, njira yathu ya chipambano imakadutsira ku magawo ena amene sitimayembekeza kuti tikhoza kukafikako. Imakakusiya mnyengo ina yonena kuti, "Koma ndafika bwanji panopa? Nawo nde ndi malo amene ndili panopa, nchaninso cha nzeru chingachitike? Palibenso zabwinonso zimene ndikhoza kuziona. Inetu ndatayika, palibe cha nzeru, moyo wanga wasokonekera basi, zafika poteremu, ndatha." Koma ndili ndi uthenga mu usiku wa lero, si choncho ayi. Ndi njirabe imeneyo yachipambano. Ulendo ochita bwino ulipobe, chigonjetsobe chidzaoneka. Ameni. Chondikondwetsa nchakuti mu zonse zimene mungatchulezi, Ambuye amakhala kuti akuona, ndipo pakuyima naye chigonjetso chimabwera ndithu. Amene mawuwa akupatseni chilimbikitso pakena kalikonse kochitika motere, Ambuye amakhala kuti akuona, ndipo chipambano chimadzaonekabe kwa onse oyima naye Ambuye amene, chifukwa zosatheka ndi anthu zimatheka ndi Mulungu amene. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawo, Yesu ali khanda akuthawitsiridwa ku Igupto ndi makolo ake atachenjezedwa ndi mngelo, popeza mnyengoyo nkuti olamula Herode adawuzidwa ndi anzeru akummawa zakuti yabadwa mfumu ya Ayuda, taona nyenyezi yake ife ndipo tadza kudzayipembedza. Herode adasokonekera. Ndaninso wina amene akufuna kukhala ufumu? Ndaninso wina amene akufuna kusonyeza banja langa pa ulamuliro wa dera lino? Adapsa mtima, koma sadaonetsere. Akuwauza anzeru akummawa, "Tapitani mfufuze, ndipo mukampeza mwanayo mudzabweze mawu kwa ine, ndikuti nanenso ndikamulambire." Lili bodza, ali ndi pulani iye yoti afuna akapheretu mwanayo. Koma zikomo kumwamba, atampeza Yesu anzeru akummawa, namlambira, nampatsa mphatso zonse, mngelo wa Ambuye adawachenjeza, "Musapitenso kwa Herode, dutsani njira ina, kazipitani." Nkupita kwa nthawi Herode adazindikira kuti ine ndapusitsidwa. Mwa ichi adangokozeratu chiwembu chakuti tiyiphe mwana wina aliyense mumzindamu amene ngoyambira zaka 2 kutsika m'munsi wamwamuna, aphedwe basi. Asanapange implement maganizo ake autambwali oyipa, ankhanza, aufiti otere, Mulungu adalowereranso namchenjeza Yosefe m'maloto, "Thawitsani mwanayo, pitani ku Igupto, mukakhale komweko mpaka ndidzakuwuzani." Adathawadi ndi mdima ulendo wopita ku Igupto. Okondedwa, ana adaphedwa, koma Yesu adapulumutsidwa. Tandimvani, nthawi idakwana ali ku Igupto kuja kuti no Herode adamwalira, mngelo akuti, "Nyamuka, bwerera, nthawi yakwana, bwerera, kakhaleni kwanu." Ndipo adabwereranso mpakana kumene kuti kumene Yesu adakulira, mpakana nachita utumiki wake, chokhumba chakumwamba nkukwaniritsidwa, nafera dziko, naukanso, natsegula khomo lakumwamba kwa onse okhulupirira. Tandimvani abale okondedwa, mwa mawu amene tawerengawa tiphunziramo zinthu zingapo. Choyambirira, munthu amene amakhala kuti wanyamula kudzonza kwa Ambuye, wanyamula cholinga cha Ambuye, Mulungu ali naye bizinesi yapaderadera, okondedwa, amakhala munthu woopsa kumidima. Kumidima kumagwedezeka, mdyerekezi amapanga react ndipo amayima mnjira yako kufuna kulepheretsa chimene Ambuye wakupatsa, ndipo izi zimakoza nyengo yowawa pa moyo wako. Ndikuyankhula ndi wena pano amene mwina samadzimvetsetsa. Kodi what happens with me kuti imakhala vuto after vuto, ondida amakhala ambiri, ena moti akhala abweza, akhala adani, ena akutere, zikukhala bwanji okondedwa? Moyo wanga nkatere apa ndichotsa, nkakhala apa tatere, ichi nkatere chandifera m'manja apa. Kodi moyo wanga ukhala bwanji? Zitonzo zonsezi, kodi ndikukhala bwanji ine? Ayi, ngati mwanyamula chimene Ambuye adakonza kuti chidzapindulira miyanda miyanda ya wanthu, musayembekezere kuti mdierekezi akuomberani m'manja ayi. Adzalimbana nanu, adzakukonzani nyengo zopweteka, koma chipambano cha Ambuye chidzakhala nanu. Kubadwa kwa Yesu kudasokoneza kumidima. Kubadwa kwa Yesu kudapatsa mantha kumidima, popeza ndi amene anadza kudzapereka chipulumutso. Taonani mdierekezi akupanga react kudzera mwa Herode, kufuna kungopheratu Yesuyo basi. Ndimvana, abale okondedwa, nonse amene Ambuye adakukomerani mtima nakupatsani chisomo, adakusenzetsani chisomo chake, dziwani lero lino zokupingani zidzakhala zambiri. Mdierekezi sadzakuomberani m'manja, zosatheka. Mudzapambana pakukhulupirira Ambuye basi. Amene taonani akulimbana ndi Yesu khanda, akulimbana ndi Yesu wobadwa kumene, chifukwa akudziwa mwa Yesu muli chipulumutso cha dziko lapansi, chifukwa akudziwa uyuyu is so special, chifukwa akudziwa uyuyu si munthu wamba. Ndi zomwezo ndikupatsani musiku wa lero. Chikazindikirika sindinu munthu wamba, chikazindikirika pa inu pali chachilendo, chikazindikirika pa inu pali chodabwitsa, mdierekezi adzakangana nanu, adzalimbana nanu tooth and nail. Ndikuwuzani, ndikukambazi, mwina wena mulipo mati ineyo kodi zula ndi chimene ichi, ili ndi yankho la zimene zikukuchitikiranizo. Chinsinsi chake cha chipambano nkuti inuyo muyimebe ndi Ambuye. Yehova azimenya nkhondo zanu inuyo muli chete. Amene chachiwiri ndi ichi, abale okondedwa, zingavute zingathine bwanji, kwa oyima ndi Ambuye Mulungu nyengo zawo amalowerera. Amene tamvana, abale okondedwa, kuti mzochitika zonse zimene zidalipo Mulungu amalowerera. Nthawi imene Herode amafuna kuti aphika mwanaka, Mulungu adalowerera ndipo adachiulula, kukamba ndi anzeru akummawa, kukamba ndi Yosefe. Mu process yonseyi Mulungu amalowerera ndithu, adalowerera ndithu. Tandimvana, abale okondedwa, nonse akuyima ndi Ambuye, mudziwe kuti Mulungu ali mbali yanu, ndipo mukena kalikonse kogwedeza iyeyi amalowerera. Abusa, ndikuchita mantha ndizi apa kuti ndikosolekana. Yehova alipo ndipo amalowerera. Chinsinsi chake imanayi amalowerera, amalowerera. Kukadakhala kuti Mulungu akhale chete, asalowerere, okondedwa, zambiri zikadatichita zimwe zidalakwika, koma taonani Mulungu adalowerera. Ndimati ndikambe nanu mchina chilichonse chokhudza inuyo, pamene mwayima naye Yehova Mulungu adzalowerera ndithu basi. Amene adzalowerera ndithu basi, adzalowerera ndithu, moti mukhale ndi confidence yomati pamene ndayima ndi Ambuyepa, Yehovayi muzangazi alowerera ndithu basi. Yehova samataya wake, sizidzatheka. Musataye mtima, okondedwa, izi zisi zamuyaya ayi. Yehova ndipo ali nanu, ali nanu, ndipo Yehova akuona ndipo akudziwa, ndipo choposa zonse amalowerera nayikaponso ake mawu, nakwanitsapo ake malingaliro. Amene ndi Yehova. Ameni. Kanthu kena ndi aka, abale okondedwa, chipambano chimadza anthu akakhala akumva ndi kuchita zimene Mulungu akunena. Osamanchitchulatu chigonjetsochi ayi. Tandimvani, Mulungu atayankhula ndi anzeru akummawa, adamumvera, ndipo pakumumvera padapangitsa kuti chowawa china chake, choyipa china chake chisachitike. Mulungu atayankhulana ndi Yosefe kudzera m'maloto mwa mngelo, Yosefe adamvera nathawitsadi mwanayo. Kumvera kumeneko kudapangitsa kuti choyipa china chake chisachitike. Tandimvetsani, adakati sadamvere, mwina nkutheka Ambuye akadapulumutsa mwa njira zake, koma kukadaoneka kuti awa adauzidwa koma sadamvere, therefore chimayembekezeka kuchitika ndichi, koma Ambuye adachita motere. Ndimati ndikambe nanu kuti tigonjetse nyengo zathu ndi kupambana, panafunika tikhale anthu akumvera kwathunthu zimene mawu a Mulungu amanena. Chikhalidwe chathu chikhale choyenerana ndi zimene mawu a Mulungu amanena. Kuchita kathu kena kalikonse kukhale kovomerezeka ndi zimene mawu a Mulungu amanena. Tizimvera zimene mawu a Mulungu amanena. Munyengo imene wapanikizika umafuna mawu a easy kwambiri, umafuna mawu okungokusangalatsa, umafuna mawu ongokupatsa kuti zichitika mwachangu ndipo moyo wako usinthika. Nchidulenso kunamizidwa ndi kusokezeredwa. Pamene pamene adierekezinso amabwera nkudzapereka mawu abodza kutenga advantage ya kupanikizika kwathu. Koma ndili ndi mawu mu usiku wano, muzimvera zimene Mulungudi akunena, chifukwa mukamvera zina, malo mopulumutsidwa muonongeka, malo mogonjetsa mugonjetsedwa, ndipo mudzamuona Mulungu ngati wabodza. Alipo ambiri adakhumudwa ndi Ambuye popeza kuti adamvera zina osati Ambuye. Inuyo mverani kumwamba, tsatani zimene Mulungu akunena. Mmenemo ndi mmene muli chipambano chanu, mmenemo ndi mmene muli chigonjetso chanu, mmenemo ndi mmene muli mphamvu yanu. Tsatani zimenezo. Tandimvetsani abale okondedwa, umene ndikupita kumapeto. Pakumvera Ambuye adanyamuka ndi usikusiku, khanda kuyenda nalo usiku, kuli kumvera Ambuye, kuyenda mu usiku pena kumati kuma omwe mwati mwati adzakhala chipulumutso cha dziko amene amene uchita uthawitsayi tuyenda naye ndi mdimayi. Yankho lake inde, ndi process yake ndi imeneyo, chifukwa nyengo yotere imabalanso chikayiko kochuluka. Koma ayi, musatero, tsatanibe zimene Mulungu akunena. And adapita nayetu ku Igupto, kumenenso kumapeza mafunso, aa, moti zoona tikakhala ma refugees ku dziko lina ndi munthu ameneno ndiye mpulumutsi wa dziko kodi? Koma mvetserani, pamene amapita kumenekoko nanyamuka ndi mdima, Yehova pokhala adawauza ndiye analinso okonzeka kuwasunga kumeneko. Okondedwa, chokoma nchakuti munthu ukayima ndi Ambuye, kaya ukhala uli kuti kazutani, Yehova amakusunga kumeneko, chifukwa ndi chofuna chake cha Mulungu. Kakukhoza kukhala ndani kuli chani, Yehova amakusunga. Adasunga banja ilili ku Igupto, kumene ali anthu achilendo, kunalibe munda wawo, kunalibe, adawasunga chifukwa inali instruction yochokera kwa mngelo, pitani uku. Ameni. Kanthu kena ndi akokondedwa, banja ili limakhala ku Igupto ndi chiyembekezo chakuti tsiku lina adzabwerera. Amakhala ndi chiyembekezo chifukwa kuti mpakana nditakuuza, ndikuti amakhala akudikirira mawu amene kuti tsiku lina mngelo amene adatiuza kuti tibwere kuno adzatiuzanso kuti tibwerere. Ndi kukhala kwawo mnyengo ya ku Igupto adakhalako ndi chiyembekezo ndi chidaliro ndi kuyimabe pa Ambuye. Sadasokoneza ubale wawo ndi Mulungu ayi, adakhala akuyembekezerabe mawu akumwamba pamene anali kusamalika ndi kumwamba komweko, adakhala ndi chiyembekezo. Ndimati anthuwa amadziwa kuti sitikhala kunoku kwamuyaya ayi, sitidzafera kuno, tidzafunika tibwerere ndithu, koma tikudikira mawu a mngelo amene tibakhala kuno kufika na adzatiuze. Ndi mmene muyipangire treat nyengo yanu, simuli mmenemo kwamuyaya ayi, zikungodikira nyengo imene Ambuye anene kuti aha, ndikusamalira panopa, koma tsopano tafika apa, chigonjetso chako chionekere apa. Baibulo likuti idakwana nthawi imene Herode uja amene amafuna kupha mwanayi adamwalira. Mngelo akuti nyamukani, nthawi ija yakwana, bwererani. Mpaka nakakhala ku Nazareti kukakwaniritsa chimene adanena kale aneneri zokhudza iye, kuti adzatchedwa Mnazarayo. Okondedwa, chimene chidali chikonzero chakumwamba chidakwaniritsidwa ndithu. Ndi mawu omwe ndikukupatsani usiku wa lero. Imani ndi Ambuye, ndipo chimene Mulungu adakonzera moyo wanu chidzakwanitsidwa ndithu. Mpaka natu lero timadziwa kuti ndi Yesu yemweyu amene adayamba utumiki ku Israeli, amene adatumikira, amene adafika pakufa, amene adafika podzuka, nakhaladi iyedi njira, choonadi ndi moyo wa anthu onse omukhulupirira. Chigonjetso chidaonekabe. Inunso pamene mutsata Khristu Yesuyo, mtima wanu ndi moyo wanu ukhale mzimenezi. Khalani mnyengo zanu ndi chiyembekezo kuti tsiku lina ndithu kuyankhulidwa mawu akuti zatha izizi, tikhale pa zinthu zina zagonjetsedwa, chifukwa wochita zimenezo si munthu ayi, ndi Ambuye. Ambuye akuthandizeni, abale okondedwa, kusunga zimenezi zimaona mtima, kukhala mnyengo ndi chiyembekezo pamene muyimabe ndi Ambuye pakumvera mawu ake, pakukhala naye limodzi, pakupemphera, pakuwerenga mawu. Ndi zimenezi zikusungani, ndipo mukhale mnyengo yanu ndi chiyembekezo chakukhalanso ogonjetsa. Amen.